no tšau ja mõnusat uut päeva ja ilusat naistepäeva! Täna on naistepäev, nii et kõik naised mõnusat meie päeva, sest täna on meie päev. Ma käisin just trennis, või noh, täna tulin trennist juba ja hakkan meistetama lõunasööki. Siis täna tuleb mulle küll väike hurmur ja peale seda lähen siis kella 5 paret mängima jälle. Nii et võtsin nüüd ka sellise ekstra parel vooru. Tänasele päevale taas ma pole kunagi esmaspäeva mängimas käinud, aga eile mõtlesin, et vaatan igaks juhus, kas on vabat vooru või ole ja õnneks oli kella 5. Nii et lähen kella 5 siis paret mängima ja ega täna muud rohkem ei teegi, siis õhtu pole veel tööd ja nii see päev siis möödub. Aga nüüd ma lähen tükkada enda pokepooli asjad ära, riis juba keeb. Ja siis hakkan sööma enda lõunasööki. Tassin öelda kõigile aitäh, kes on kommenteerinud eelmist videot. Neid sõnu on alati üli hea kuulata ja just ka seetõttu, nagu ma olen öelnud, et ma olen YouTube maailmas suht selline ebakindel veel. Need sõnad teevad südame väga-väga soojaks ja annavad mulle motivatsiooni ja julgust juurde teha rohkem videosid. Nii et suur-suur aitäh teile! Valmis ja ma tean, et ma olen enda söökidega praegu suht iga olnud siin YouTubis, aga ma ei saa midagi teha, kui ma lihtsalt söön kogu aeg samu toite ja need on lihtsalt nii maitsvad, et kui miski maitseb ja asi toimib, siis milleks seda vahetada. Ja siin ongi see minu kurikuulus pokebowl, söön siis selle ära ja ma ei tea, ma ei väsi ütlema, et see on tõesti lihtsalt üli hea. Kõik ühte kaussi ja kõik head asjad ja ongi voila imeline lõunasöök. Valmis. Sain lõunasöögi söödud ja lihtsalt mingi hull väsimus tuli peale. Mõtlesin, võtan ühe nokko või siis teen kohvi, aga ma ei saa veel kohvi juua, sest olen kohvi juua koos Auriga koos. Nii nüüd ootan, kui Auri peaks siia jõudma, ta hakkas juba õnneks liikuma. Ma lähen talle metroo peatusesse vastu, käin enne veel toidupoest läbi ostan Aurile lilled, sest Auri on üks super naine, kes on toonud siia maailma ühe imearmsa pisikese poisi Lukase. Nii, et ma nostan Aurile naistepäe puhul tulbi. Täna on väljas üli mõnus ilm. Päike paistab, hommikul oli veits krõbe ja ilm selline -7 äkki näitas kraadiklaas, aga päikse käes on nii mõnusalt soe ja ma nüüd urult loodan, et ikkagi see kevad tuleks nüüd, et aitab küll sest lumest, sest eile sa oled lihtsalt jõhkrad palju lundna. Täiesti oleks talv olnud jälle, aga tahaks juba kevadet. Tahaks talve joppe juba kuskile kappi ära panna, et saaks hakata juba kevade riidid kandma. Kõige kevad varst tuleb ka. Siis linnud juba laulavad ja päike on ikkagi nii mõnusalt soe juba, et lootust on. Nüüd ma panen ennast juba vaikselt valmis. Või noh, panen nii valmis, et ma panen pärast joppe selga ja siis olengi valmis minema Aurile. Vastu. Ühed tulbid mulle ja ühed Aurile. Mega mega ilusad. Tulbid on täielik selline kevade kuulutaja. No nii, et ka mina vastin endale nüüd ühed tulbid naistepäeva ja kevade puhul. Nii, sealt. Aha, mina olen seal. Seal tuleb Auri väikese hurmuriga. Emme Auri esimest korda liisi vlogis. Kas sa magad veel või? Hae! Jaa, sent! Thank you.
Siis... Peab niimoodi tegema. Sina ja... Hello! Ae! Lukas on sündinud ägedas seltskonna teas. Kiusatakse! Appi! Mis värk on Lukas? Räägi! Mis värk on? Oi, sa oled nii armas! Või see punti suuled ja... Ise ka naerab ja... Lukas! Ae! Lukas! Kas sa jäid magama või? Lambist väsis. No nii, Liis üritab siin pükse jalga saada. Härrale! Kuidas kommenteerid? Väga hästi läks, Liis on väga tubli, peal püsti! Jou! Kell on saanud märkamatult 7:30. Ma tulin just pesust, ma käisin täna veel padelit mängimas ja just tegin valmis endale õhtusöögi. Siin on rukkileib, lahja juustu, kalkuni singi ja marineeritud kurgiga. Ja siis airfryeris on üks kanafilee. Nii et söön need ära ja siis hakkame telekat vaatama. Ja tänane päev on suht kiiresti läinud. Nägingi, õmmelikult käisin trennis, siis nägin Aurit, siis... käisin Fitness Villages läbi teises jõusaalis, tegin seal mulle kaardi 12. nädalaks, siis jooksin sealt padelisse, padelis koju, pessu, nüüd teen süüa, söön ja siis nüüd hakkan vaikselt rahunema, sest täna tuleb minna varakult magama, homme on 6:30 äratus, et siis minna hommikul enda praegusse jõusaali, sest mul jälle homme 9:30 jõusaali voor, et pean selleks ajaks siis jõudma saali. Ja homme ma arvan sama hull päev. Minu trenni suhtes 2 trenni ja homme keskendun ka töötegemisele, sest täna on olnud töölt puhkepäev, pole tööd teinud. Natuke olen eemaid ja vastan telefonis, aga läpakad pole täna veel lahti teinudki. Nii et ka selliseid päevi leidub ja peab olema. Peab olema selliseid täielike puhkepäevi tööst. Aga no, Instagram on ikkagi mu töövahe, nii et seal on ikkagi see aega veetnud inimestele vastanud ja seal siis enda asju ajanud. No tšau, ma olen just rongis. Ma olen teel Masalasse, maale. Ja tegelikult ma lähen Nevski juurde. Täna on siis 3. päev. Ma olen käinud hommikul juba trennis. Sain kodus lõunasöögi ja nüüd siis jooksin rongi. Ma võtan oma läpaka, sest ma saan 1/2 tundi tööd teha, sest see rong selle 1/2 tundi Masalasse. Nii et ma kasutan seda aega siis mõistlikult. Ja siis jah, vaatan kaua Nevskil olen. Ma lähen musitene kallistan väikest Zoe't. Nevskil on siis Husky kutsikas, kelle me tõime siis koju 3 nädalat tagasi peaaegu. Nüüd saab varsti 3 nädalat. Nii et Nivsk on nüüd siis koeraimme, aga nüüd ma võtan läpaka ja teen 1/2 tundi tööd ja siis näeme juba, kui ma olen jõudnud lubadega maale, ehk siis Masalasse. Tupli, väga tupli. Nüüd on tupli. Tule, ütle musimusi. Joey, tere! Kas sa mäletad mind või? Kas sa mäletad mind või? Tiri! Tiri, kus sa oled kasvanud, Zoe! Kuidas sa oled nii palju kasvanud? Kes on seal? Kes on seal? Tiri, pisike! Tiri! Nevski tegi mulle just lõunasööki, tegi mulle võik.
kihkusid. Need on lihtsalt üli head. Ma sõin Viljandis elades lihtsalt iga. Ja kui te võtate ühe saja, siis te saate peale kaubaga selle. Snickersi. See on minu, see on härra lõunaseid. Nemski on dieetine, Nemski saab väga šokolaid jah. Jaa, ei. Esimene asi peale dieeti läheb grillvõikku. Mida? Sina oleks praegu mega hea panna selle provansaaliga. Natukene, tõrsu. Soovitan, proovi. Tere hommikust ja ilusat uut päeva. Ma hakkan just et juba valmis siin uueks päevaks ja mõtlesin, ma näitan teile kiiresti, milliseid meigitooteid ma siis suht igapäevaselt kasutan, sest igapäev ma ei meigi ennast, aga mõni päev on see tunne, et tahaks midagi endale näkku panna ja siis need tooted on tavaliselt, mida ma kasutan trennipäevadel, et oleks mingigi meik siis näos. Et see on lihtsalt selline ülikerge ja üliloomulik meik, mida ma teen ja ma näitan teile need tooteid ja siis näete ka lõptulemust. Praegu ma olen täiesti meigita. Nägu on praegu lihtsalt puhtaks pestud ja kreemitatud, et selline on siis praegu näonahk. Näonahk on praegu täitsa hea, mõned üksikud sellised tumedad või punased täpikased on, sest ma olen natuke enda siin üksikud punne kakkunud, aga muidu näonahk on praegu täitsa okei, et ei ole midagi hullu. Kõik, et olete linkid leiad siit alt descriptionist, nii et soovikorral saad ka siis endale soetada, et see ei ole sponsoreeritud video, need on lihtsalt minu ühed lemmikud tooted, mida ma siis praegu kasutan. Let's go, vaata, mis siis sellest näost saame. Mu pilk on suunatud siia alla poole, sest mul on siin peegel ja ma näen, mida ma teen. Kõigepealt ma katan ära siis need üksikud punased täpikesed, mis mul on ja selleks ma kasutan Narsi konsiilerit. Selle ma ostsin siis endale Lissabonist. Minu arust Narsi tooteid ei saa kusagilt Eestist osta. Ma pole küll kindel, kus juures Soomest saab osta Narsi tooteid. Meil on nüüd selline üks pood, kes müüb siis neti kaudu ka selliseid just neid ägedaid brände, mida muidu ei müüda ja Nars on üks nendest, et Narsi see konsiider on tõesti üli hea. Mulle hullult meeldib, üli hea katvusega ja väga hea toode. Ja lihtsalt nüüd sõrmega ma siis ajan selle konsiideri punnide peal laiali. Ja alati, kui ma need punnid juba ära peidan, ma ei saa, et need punnid on punased täpikased ära peidan, siis tegelikult mul oleks juba valmis minema, et polegi nagu midagi rohkem vaja. Nii et see on siis praegu, kui need üksikud punased täpikased siit põskede pealt on ära peidetud. Ja siis panen näkku sellist lumene tooniv seerum. Seerum ei ole jumestuskreem, see on ka väga kerge toode ja mõnus nahal ja tegelikult seda ma olen kasutanud juba aastaid, sest see on tõesti väga hea ja väga meeldiv toode, et just siis, kui ma ikkagi teen palju trenni, et ma ei taha enne trenni panna endale jumestuskreemi, aga see seerum on siis nahale väga hea, sest ka nagu nimi ütleb, see on seerum. Ja mul on siis see toonis Universal Dark, eks siis kõige tumedam toon sellel tootel. Ja lihtsalt kätega jälle ajan selle laial. Parem seda näkku põhimõtteliselt nagu paneks kreemi. Ja selline jäi siis lõptulemus praegu. See annab natukene sellist mõnusat sära ja värskust näonahale, et seetõttu ka mulle see toode meeldib väga palju. Et ta ei tee just sellist maskiefekti, aga samal ajal ikkagi annab sellist sära ja
tasandab siis näonahka ja ühtlustab näotooni. Et on tõesti väga kerge ja mõnus toode näonahal. Siis ma panen silmad alla natukene konsiilerit ja selleks ma kasutan Repertiaalsi konsiilerit. See on siis selline konsiiler. See on ka väga hea ja kuna Repertiaalsi kosmeetika on mineraalkosmeetika, siis ka see on just sellistel trennipäevadel väga hea ja ma panengi põhimõtteliselt ainult siia silmad alla. Et siis kui ma kasutasin seda Lipsme seeruvit, milles ma eelmine video rääkisin, siis see tegi silmaalused väga tumedaks. Ma hommikul hägates nägin välja, kui ma oleks mingi haige, aga nüüd kui ma pole tegelikult seerumid päris kaua kasutanud, siis silmaalused ei ole enam nii tumedad, aga mulle meeldib ikkagi tuua natukene sellist värskust silmad alla ja selleks on just see Repertiaalsi concealer väga hea valik. Siin on siis praegu lihtsalt see lumene seerum ja Repertiaalsi concealer. Et toob sellist mõnusalt natukene värskust ja elujõudu näkku, et mulle meeldib niimoodi. Ja siis ma olen tegelikult, kuna see lumene seerum on ülihea ja see on Invisible kollektsioonis, siis ma olen kaua mõelnud, neil on ka selline highlighter kalkriips põsepuna, siis ma leidsin enda sahtlist just selle toote testri. Ma olen seda paar päeva kasutanud ja mulle väga meeldib ja ma arvan, et ma lähen ostan ka lähipäevi endale selle toote koju ja seda ma panen siis siia põse sarnade juurde, et saaks siia natukene sellist sära juurde. No nii, nüüd on tegelikult nägu on idee järgi valmis ja ma korrastan natukene enda kulme ja selleks ma kasutan Benefiti sellist kulmu pliiatsi. Korrastan selle pliiatsiga lihtsalt need kulmu kõrgemad kohad, sest mul on olnud püsimeik ja microblading ja lihtsalt siit on see hullult ära kulunud ja lihtsalt täidan natukene neid kõrgemaid kohti ja mitte midagi rohkemat ma ei teegi. Aa, ma unustin peaaegu ära! Võtsin täna, et ma panen täna ka Lipsme tushi ja minu arust praegu üks parimad Lipsme tushi, mida ma olen kunagi kasutanud, on Revloni Lipsme tush. See on lihtsalt üli hea. Mul on veid liiga kuiv, aga ajab asja ära. See on üks minu lemmikud Lipsme tushe ja teine on Too Facedi Better Than Sex Lipsme tush. Selle ma tellisin ka endale eelmise aasta lõpupoole ja mul ongi täiesti uus Lipsme tush sahtis ootamas, et kui see läheb täiesti kuivaks, siis ma võtan selle Too Facedi oma, sest mida on Revlonil toote, et ma kuskil Soomest ei saa, aga selle ma ostsin Tallinna kaubamajast ja selle Lipsme tushi hinna ja kvaliteedi suhe on küll lihtsalt üli hea, sest see maksis minu arust äkki mingi 13 eurot ainult, et see on väga hea, et soovitan. Nii, et nüüd ma teen ka seda rismed korda ja siis on meik valmis. Mul on siin täiesti ära, aga ma vaatasin, et ma olin seal laua peal rismed ushi toonud. Mul oli plaan, mis väljada rismed. Nii, et väljada kanda rismed ja siis I'm done. Nii, et vaatame, milline siis on lõpptulemus, kui on hirska veel tordi peale pandud. No nii, nüüd ma olen siis ennast täiesti valmis saanud, panin ka endale ripsme tushi, kohe näed, ripsme tush on veits kuivanud, ta ei jäta nii ilusat tulemust, nagu ta teeks värskena alles, aga sellest hoolimata tuli ripsmed ikkagi täitsa pikad ja ilusad. Ja kell on seal maal, et on aeg hakata jooksma vaikselt trammi peale, ma võtan kohe kapist enda noko ja siis ongi aeg teha enda tunnine pareri trenn. Ma pain kustus noko praegu sügav külma, sest mul oli noko teises toas kapis, oli ei olnud millegi pärast seda maitselt külmkapi pandud. Külmkapis on olnud Passionit, aga praegu ma Passionit juua ei taha, ma võtsin legendi. Nii et mul on seda sügakülmas ootamas üks külm legend. Ma kohe võtan selle, joppe selga müts pähe, saapad või tossud jalga ja minek. Ma mõtlesin ülikaua, kas ma panen selga selle megasooja pika joppe või siis panen selle kuldse natukene lühema joppe, aga ma otsustan ikkagi, et ma panen selle ülisooja joppe, et ma ei jääks siis pärast trenni haigeks, sest ma pessu seal ei lähe, ma käin pesus kodus. Nii et kui ma natukene higitsenud olen koju, siis ma olen ikkagi soojas, sest see joppe või mantel on lihtsalt mega soe. Sest päikest praegu ei paista, et kui oleks päike,
saaks panna selle kuldse jope, aga igaks juhuks lähen ikkagi selle soojema jopega ja nii sisse pakkinud ennast mütsilusti pähe, siis kindel, siis panin ka ugid jälle, et varvad ei külmetaks. Ma olen valmis minekuks, nagu Michelle see mehike liikuda ei saa. Nokko kõigepealt kaasa jo. Come on! Siin ootab üks külm legend, nii et võtame selle tee peale kaasa ja nüüd lähme trammi peale. See nokko on mingi jõhralt külm, no see oli, ma arvan, mingi 5 minti vist sügav külmas ja see on mega mega külm. Aga terviseks, elu terviseks ja uue päeva terviseks. Hit for my wins, I need my ends. This life is real, yo they pretend. Came off the bench, I get it in. I get it in, I get it in. Hit for my wins, I need my ends. This life is real, can't play pretend. Came off the bench, I get it in. I get it in, I get it in. I'm on my job, I get it done, but you should know that. Shine like a sun of 101, you should know that. I get the front and in the back, you should know that. No need to stun, it's never cap, you should know that. All I know, 10 toes, never fold. Bang roll, on the go. Ice wall. Came for my wins, I need my ends. This life is real, can't play pretend. Came off the bench, I get it in. I get it in. For my wins, I need my ends. This life is real, can't play pretend. Came off the bench, I get it in. Ei herkka verkko! Mängida padeli. On läbi nagu Läti raha. Tund aega jooksmist. Edasi tagasi võrgule ja üht otsa teise otsa. Aga üli hea trend oli, ma sain nii palju abi ja nõuande, kuidas siis enda mängu veelgi paremaks muuta. Ja sain ka kiidusõnu, nii et siit on hea jätkata. Ja ma olen õhtul kell 7 siis tagasi sinna halli padelit mängima. Aga ma kindlasti plaanin võtta veel juurde neid eratunde, sest ma õppisin nii palju. Ja sain nii palju nippe, kuidas siis muuta enda mängu veelgi paremaks. Nii et siit on ainult suund ülespoole ja veelgi paremaks ja veelgi osavamaks padelimängijaks. Jõudsin nüüd tagasi ka teisest padelitrennist ja pean ütlema, et ma olen suhteliselt väsinud ja ma tõmbangi sellega nüüd sellele videole joone alla. Ma loodan, et see video meeldis sulle. Kui meeldis, siis visk muidugi pöial ülesse ja ära unusta ka subscribe minu YouTube kanalit ja me näemegi juba sinuga järgmises videos, nii et olge ikka musid ja näeme. Tšau!